Palem mama oibi mahakna machanupida asumna yawa kanna chairi. Hey, lamket pi, chatro, nang da yumas da lebiraganu. Ngasidine, ai icha poksabagi mahi phangledana. Laikai miya mamang asida chopa ikai banang ledana. Nang pelaba natro. Ima, nachalandi. Nachagi kuktang hay na thagi. Mahakna, nupi oibi aigi acheng batanja yengduna. Aibu sarak tambikibane. Taningde. Nangi wa mata ay taba pamde. Nang na makata na mafam asida layba tarabade. Laikai miyam hawraktuna yumase soidana may thakragani. Imagi thaja, ima na hairiba wafamse nangbu sawbagi nate. Nang matam khara mafam ase thadoktuna. Mafam kaida chattuna lotuna laikro. Wahai asida thaja ingangakna. Ima, masina, ima ichagi afaba khongthang soidana oigani. Nabuk ning ado warak pangam hodabani nang asid phibam ase yauredana hojik numidang oirabasu nang chat mafam kaidano ama leik hayeng tungda mathang matam charaba kanda ima icha amuk thengnasi nang chatkro chalo ima nacha ai madu ngamui ima bu thadukuna ai mafam kaida chatpa ngamloi madu yade ni ima gi thaja mi kanamtana wafam ase khangnaraktrengida chal nang thuna chal mafam ase thadoktuna nang chatlo ima nacha ai am lankre ima gi khongpai tuna haijai nacha aibu mafam sida lengdana dumak lehenbiu ai lali ima hai lekai miyamna khangnaraklabadi nangbu phaduna na samado naru koktun sunu yaingang taiduna nangbu khongkoina birani mado mama ama oina ai yengba ngamla law chalar ahingi achikpa matam kanasu uruidaba matam asida nang mafam amada chattuna laikro ima thaja mabukning yamna nungsina mahak yamna kappe magi mafamda ahongba ama lakle laikai miyamna khangnaraktringaida magi mama leimahalna machanupigi khudang adubu ta paiduna mapan tamna chingthoi imagi bema nang chat nang thuna mafam ase thadoktuna chat ase haiduna mahak yumgi mamangthong adubu manungdagi chena lonsile Palem mama oibi mahakso machabu nungsibagini masumitludagi pirang kaya ama sinthaduna kapchai thajana makhut ado thongpak aduda thinduna ima thongsango ima thongsebda hangdokpiyo ba ai mafam kaida chatpa ngamoye ima thongsango ima adubu mahakna asumna hanna haijaba tarabaso mamana thong adu hangtorakhidre tilang adu amuktang yothaduna haijai Phare ima nacha na mum laibak thibini mase nacha aigi khongthang na soirubagi chayakne haina khale daibangi minong maisa kaya se nacha ai khangduna nacha aigi khoiji khada mitam libe I matum mase thabum masing suna na ba hotnarurage ima nacha amuk chatlage karigumba laibak phaba thoklabadi ima icha amuk thengnasiko ima Asumna yamna pukning nungsina hairamlaga mahak mamai leiduna mitluda pirangna pungthum thumduna numidangi thengjalaklaba matam aduda mahak mayum adubu thadoktuna chatkre thaja hairiba nupi asi mamalukrabina yokpani lebaki konungda numit khudingi kaduna konungi leikoldagi mahakna leising hekpani masina mahaki mathawni magi punsida konung manung asida karigumba thaudok ama thokre Asumna ahing adu tapna haujinkre mathangi numini thaja ahing nung soiba aduma lepa leitana makhong adu thangduna makhong aduna puba maikaida adu makchatpani khul ani ahum lomla thoktuna mahak lagle masa adu wabana suloire nungsagi mangal khara lakpa aduda mafam chaba ama yengduna ukha amada ngahak phamthai sora sangba masu hontoi mamit aduna akoibaduda koyeng yengi Aina hingchupa leptana laklibase khuladugadi phana laknareko aibu kadai tana ikhong ase thangduna chatkani wabana suloi aibu kana gumba magi yumta changduna changchaphamni rasira magi wakhalda sum tawsira haina khalle kona thangdadi hoi haina khanduna mahak ngaiyak potharaba matungda amuk haugattuna mamangda lairiba khuladu tamna mahak chatle thaja yum mamada hek changsile somang matoladuda leptuna kawi Yumsibo mi laibra, mapadam da thopirauba, mi laiye.
Imungdagi maunaha ama thore. Maunaha aduna hangi. Bema, kari, nang bukanano? Inama, ay wa amata haisage. Yumasida, ay bu changjapam matam kharada oirabasu pinabiyo. Wafam asida maunaha aduna, mamit mana adu lang thoktuna. Kari, haujikido kari haibano. Changjapam pinabiyo kaina. Hai, nang bukanano, angaw biro. Yeng badati angaw bisu mande. Chakrojal. Kari tawasida changai bano. Inama, ay bu muta nushibi. Matam kharadi, ay bu yumasida changjapam pinabiyo. Masi, wa makhaya na taga dawrida. Nang bukanano. Masak masa khangdaba nangbu aina yumsida hekta changjapam pigadro. Laite. Chakro thuna. Thajana ikai ki pumna makthadok na haijai. Adubu nupi aduna magi wahai khudingda thina oina khumlaklami. Thaja mahak upai leitre. Mamai leiduna mahak yumadudagi thorakre. Masak masa kari su khangdaba. Mabu karamna hekta yumamada changjapam pirakani. Thaja khul lekai aduda koi chattuna mahaki changjapam thijai. Adubu adumak mahaki changjapam amata leitre. Masa adu su wabana loire. Mahak mabukning nushina hikna kablakle. He gilaiba. Nangna sukyamna nongdam thiribasibu karigino. Ngasidi aigi changjapam leitre. Kadaidano aina hujik puchattuna leigadaba. Yumda phangni leiba yade. Ayam wari. Numid asigi ahing asimasu mahak ukha amada yarekle. Ahing asimaktada konungdagi ningthau paikhomagi yathangdagi. Sagol thauba nupa taramukna magi mafam khaidoknaduna ahing aduda sagol koithau thauduna lambi lamjaw aduda chatlame. Masigi su achauba maram ama lei. Ukha aduda manam nga aduna uiron tumtharamba thaja adu sagol thaubagi makhol hek tabaduda mahak mikap khangthok thorei. Akoibaduda sat yengthoi machin aduda haijai. Sagol thauba. Aibu thiba laglibra. Aibu ukiba thari. Ai lotdaba yade. Ai siba ngamkiru. Ai phankiba yadabani. Asi haiduna marum amada mahak thaiduna lumduna laikirami. Ahinga oibaga mabu kanamtana ukhidre. Mathangi numittani thaja makong ado amuk thangduna mahak chatli. Mahakna sum chatpa asina pad ama hek thengnarami. Pad adu yengbada yamna chawna oi. Torban aduda leptuna yengbada torban wangma adu uba ngamde. Pad mapal aduda hi amasu mathanta tarak leiri. Ikang khanghaudana thajagi wakhalda asumna khalai. Asuk pak chawkraba pad asida. Mibu leirumgadra. Humdi singsigi mathakta yumbu saduna leiramgadra. Aibu masida leiriba hi asibu oina tongduna pad asida chatladra. Phare pad asigi manungda hi asi honjinduna ai chatlagi. Aigi changjapam khangpoka leibra haina yenglagi. Mabukningda asumna khanduna mahak leiriba hi aduda kakhatli. Makuta nau adu paiduna mahak hi adu torbandagi hontokpa hawi. Mabukningdana haijai. Pad asibu koliba he lairimbi ima. Namombu thaujanbiyuko. Ima nangi na saigonda. Namom laibak thibi aibu changjapam pinabiyuko. Hi adu asum holakpana phana yamna hole. Yengbada mahak asi patugi mayaida laibaga manare. Hi ase amu kadomda hongani. Somgi makha thangba asina phumdi hena laiba ui. Ai somda oina chumring honjilage. Asi khanduna hi adu makha thangba maikai aduda amuk honthai. Mahakna hi honthariba maikai asi kharasu sukkum tawi. Phumdi singsu marang kaina lei. Adubu thajana ngasaidagi pad asida hi holakpa asida khangpoksang amata leiba ude. Khangpoksangbu amata leiba ude. Leibu leiram khigadrane. Ainadi soidana leiramgani haina khallaga. Aibu mamai adu nongkhatuna akoibaduda ko yengi. Numitsu koktondagi khara makhaidi haithakre. Matam asida kadomdagi no khangdana nupi amagi khonjelna yamna nungsiba sahek amada isai saglai. Thaja khonjel adubu tabada hi holambadu chap lepi. Isingi iraw khulsu phangdrabada isaigi khonjel adu hena mayek sengna tarakle. Tarakliba khonjel adugi maikaida mamai adu thekatuna yengi. Asuk phajana asuk ningthina isai saklibi nupi asibu kanano. Mi ponga mata mafam asida leibusu ude. Aina tariba khonjel asina aibu nausum khibagum. Mase pad asigi lairimbi soidana oiramgani.
ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯒꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏꯍꯟꯗꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯄꯧꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯦ, ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯁꯦ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯀꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯩ꯫ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯏ, ꯍꯣ ꯏꯕꯦꯟ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣ, ꯅꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯟ? ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯕꯦꯟ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ? ꯏꯕꯦꯟ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯟ, ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯟꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯊꯟꯇꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯏꯕꯦꯟ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯟ, ꯅꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯍꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯁꯥꯖꯠ ꯃꯣꯠꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩ ꯌꯦꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯩ꯫ ꯏꯕꯦꯟ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯅꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯆꯤꯈꯥꯗ ꯏ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯤꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫
Kari nupi oibigi ijatpu karisu leitana khanba hayo misak adu kanana nangi khoiji khada phawriba I matum asigi horakpham ado kanano hayo Iben nasuwegi khoiji khada phawriba I matum asina thabum tara suna taibangde hek phawrakpa numit aduda angang asigi mapa kanano haibado nasu aina soidana takchaki nasu ebu warobigano matam kharadi ichase Thajagi Aronba Macha oirasana Phare phare nangna dumna hairabanina nasado yam wana uri phamjawa sidane hekta hipthau ngaihak pothau ko Thaja phamjawa du da hipthai magi thamoina waramba kharadi phare hanubi adu suma palda mu thokre Thaduna leiba inado mu sonkatle asumna namidang soi sinkre Thajana hangi Iben di mafam asida adumak leibra Iben gi mingi kari kauge ai gi ming budi tampak kawe ai di mafam asida adumak leire hairi sibu icha imauga amata leitabra lei ai gi icha nupa ahumni loina luhongle loina macha leinare adubu ibema imau amatana manem aibu nungside makhoigi saraida khangba ngamdraduna ai mafam asida laktuna laikhibane Tampakna numidangi chak adu thongna wari suliri kuire da matamdo nungbu nungsi khangpok sanga sisu aina haiboi haitaboy tek sakhibani mafam asida ai nga phaduna laiki o ibena phabiri banga singase yonbra kamdobage yolibani kadai de yongi nga boi ben Wahang asigi pakhumgi mahutta tampakna asumna oina wahang lai nate nangna thorakliba asibu nayumda lehauba nama adudi onthokna nungsa thiramani da Iben aina thoraise imada su hairame imada hairamaga thoraini o adubu oirabadi maphai adu oirabasune namado pabukning yam nungsiramani Iben hayeng kona matang charakanda chatlage Farese Ibena jaksu loire jakse chananaba tawrasi asumna numidangi jak adu mama khoyani chaminare somdana leima haldi ahinga mata tumba yadre wakhal adu mawon khanduna leire aigi jadubu mafam kaida chattuna leiramgani onthokna maraibak thidako mama aina ichagi damak phaigak phaina lepa sungamdre imagi bema tekta kaidana mafam chana leiba oiramuko Mathangi numitni ningthau pai khomba asi nupi ani lole magi nupi atombi hiyainuna magi manakta manai nupi ama kausili aduga hangi hai thajadi mahagasi konungda karaktabra maharani mahak to ngasidi konung karaktre kaya danu yenguni he mahakna konungda karaktriba asi numit kayani sure ngasiga thana numit mangani sure Konung asida thabak tawduna leisu khara hektuna mama macha anina hingjaribani haibanida aduga mana kaningba matamde hek makaba kaning jagana tokba masibu yabra haibanida mahakne chap chaba chairak ama pidabadi yaroidore yare thokro manai nu pidu mangak nomduna mapalda muk thokhi hiyainuna makhata na haijai thajana aigi lei phajaba khara hekpasida Iche ahal asina yamna yengsinbani Thajado aigi thabak tawi haiduna iche ahal na mabu konungda laklanu haina haikraba zala oiramgani aingonda marom ama thambani thokna su masak asi nusikhidreda numit nenegi matungni lairiba khangpok sanga dugi manungda achoba chapu ahum khaklei maduda tampakna phaba nga singa du loina haptuna thammi tampak imungda leiri Thajana mapanda thoktuna thariba in adu sole nga khara laktuna madubu amu pushilai aduga hai Iben nga se chapusida asum haptoiro au hapo nga do hapchili aduga amu khangi Ibena phaba nga makhai sida loina haptuna thamlibase Ibena nga yoli haina haibadubu karang kandano aina na handagi mafam asida lairakpase nongmata nga su yonba chatpa ude
ꯉꯥꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯌꯣꯟꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯒ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ. ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯉꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ. ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯣꯜꯂꯨꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯏꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ. ꯑꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯏ. ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯑꯩ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ. ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕ, ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯕꯦꯟꯗ ꯇꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯏꯕꯦꯟ? ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯌꯨ. ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤꯌꯦ ꯏꯕꯦꯟ. ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯨ ꯉꯛꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯐꯤ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯝꯃꯨ. ꯏꯕꯦꯟꯅꯅꯦ ꯅꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯊꯥꯖ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯞꯄꯤꯔꯦ. ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯥꯝꯂꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ 6ꯅꯤ. ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ. ꯏꯍꯦ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯥ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ, ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯊꯔꯛꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯦꯟ, ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔꯥꯁꯤꯅ ꯆꯦꯡ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯒꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯊꯅꯝꯃꯣ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜꯅꯤ. ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ. ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯦꯟ, ꯉꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯄꯣ? ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯐꯥꯏꯗ. ꯑꯣ, ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟ, ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ. ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯂꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯂ? ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯀꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯪꯂꯒꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡ-ꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯎꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯡꯉꯛꯏꯅꯦ. ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯂꯥꯎ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ.
Makhoi anisu thorakle khombana tampakta hai. Iben nga se hadaknabu yamra kainom tawine loina lauri. Adudi aikhoi amuk chatlake ko. Hoi hoi chalo chalo. Makhoi sing adu hi aduda loina kakhatnakre nupa amana. Iben aikhoi amuk chatlake ko mathangda amuk laage. Hoi hoi. Hi mamai laiduna makhoi loina chatkre makhoina chatkrabada tampak sorama hontoktuna imungda changlai. Lumduna lairiba thajabu yengduna. Thaja makhoi loina chatkre thoro thoro yare. Asumna hairabada thaja makukta kubliba phi ado haidokduna mahak hawalagle. Iben chatkraba. Chatkre. Makhoi singa dudi aigi naksida nga lawba toina lai. Ningthawna makhoi bu tharakbani. Aina phaba nga makhaibu makhoina lawduna konungda loina pubani. Makhoi bu uraga nangna nasada akiba phawriba pakhatliba aduna karigino. Ibenda sengna hayo. Thaja so makhoi loina chatkrabada magi mihul chongnamba adu suphare. Sor asangba mohontoktuna mahakna hai. Iben masipumba nasu aigi aronba warini. Aibu makhoina phananaba koithi thiri. Aina lotpane. Mafam asida laktuna ai lotpane. Konungda laiba makhoigi fisol setpa adu ubada. Aibu makhoina thiraklaboi haina nasu aina khaluri. Adubu makhoidi aibu thiba lakpa oiramdre. Adudi hayo. Makhoina nangbu thiribagi maram karigino. Iben nasu aina ibenda sohana haijakraba wafam aduni. Aigi khoiji khada I matum ama yauri. Masibu makhoina manghanaba hatnaba soidana hotnarakani. Ai ichagi thawaibu kangani. Angang adugi mapa kanano. Iben aigi cha asina taibang hek phaurakpa mikhup aduda. Angang asigi mapa kanano haibado ai masak takjagi. Angang se Thajagi Aronba Macha ni. Nacha aibu ngakpiyo. Asi haiduna mahak kapjai. Phare kapano. Asumna matam su hauki. Thajana mafam asida lairakpa asi haujikti thabum tara suzilakadauri. Thabum tara suzilakadaubaga loinana mahaki siyong khagi taibang adusu naupuba thabum tara suzilakle. Tampakna hai. Isu Thaja nangna wana ngaijarakpa matam ado haujikti suzilakle. Numit kharani da mangairi. Iben phai yam cheksina layuko amuk soigani. Kasu tawroi Iben. Asumna numit kharani amasu lairi. Mamsin krema tamasidade. Nupija oibi Thajado thabum masing suraduna. Khangpok manung aduda yamna kanna nupi oibigi langan mayoknari. Mahaki manakta tampaksu lay. Tampaksu mathwaya do wajay. Asoy angam thokigadra haina khanjay. Isu kaisu tawroida akhangkal. Asum tawna numit asida Thajado mapari ama phangjari. Mapari ki chenglok saktam adubu ubada mana nahan makai wajaramba adu loina phabagumna tawre. Thaja mabukning aduda haraujari. Tampaksu haraujari. Isu ama phangjaredana masi mangai. Thaja nangbu nasadubu karisu tawdrabaro. Kaisu tawdre Iben. Phare. Nacha nupa ase onthoknasu masak phajakre. Haujikti nangi awaba pumnamak adusu loina koklagani. Matang asida tampakna magi maphamda Thajana toina haiba. Angang asigi mapa ado. Macha asina taibang hek phawba mikup aduda takani haiba adu ningsingladuna asumna hai. Isu Thaja angang asigi mapa masak takani haina haibado. Ngasidi nacha asisu taibangda phawri. Angang asigi mapa kanano haibado masak tak. Thaja numit adubu ningsingi. Konungi laikol aduda mahakna yendai thanna lay hekle. Laikal suna hekladuna mahak konung tamna amuk lakle. Lay yawba yendai polang adu paiduna ka adugi manungda thamge haina mahak ka aduda fatchangi. Matam asida mamaida makokta fi amuba amak kuppa nupa amana satchang silaktuna Thajagi makhudang adu tabe pai. Thaja khangpre khangi mahakna khonjel thokna. Nang kanano? Pairiba khudang se yam thuna thado. Nang kanano? Nupado wa amta ngangde Thaja masadu pakhatpa maphawraduna makhol thokna koirau lawba hawi. Mahakna asumna tawba asida nupa aduna Thajagi machinbala aduda kanna mensilli. Aduga ka adugi manungda mabu chingsinaba honare. Thaja nupa aduna adumna tawkiba aduda makuta pairiba lay polang adusu makhada takre. Laysu laymaida loina haidokle. Lauge haibasu mahak ngamdre pangal sonbi nupi oibana. Nupa aduna mabu phajinkibada mahak machi amata su lengba ngamdare. Tampakna Thajabu yengduna amuka hairei. Isu Thaja nangbu kaidawrabage.
Karigino namita pirang mo ihawriba. Sese, angang asigi mapa ado kanana. Iben da masak tao. Iben, aigi chagi mapa atay kana sunate. Mahag, maming pangge hay ni hekto buga mapandagi nupa amana asumna kaurai. Hoy ine tambak, thongsim dahang tukpiyo. Ine tambak, tabiri bro, thongsim dahang tukpiyo. Asumna itha thazadana khangko korokpa asida makoi animi hu swai lawi. Mitka yengnai. Thazadi mathamoi adu tanikle. Mahak yam pakhatle. Iben, kana wirajano. Sese, kaishu tawru. Iben yengi. Nang tumilayu ko. Tampak haugatli. Aduga yumgi thong adu tapna hangtoktuna yengi. Mahakna yengluba matamda laibak adugi ningthau yauna pumdi mathak aduda leptuna lairamba adu mahakna ui. Madubu ubada magi thamoi adu khangpre khangi. Nupa amana hairei. Ine, mapandam ta thokpiro. Tampak akiba maphawna mahak mapanda thorei aduga tapna hangi. Bungo. Kari leirabake iningthau yauna mayam punna. Numidang amamba marak asida. Aigi laira khangpoksang asida lakpibabo. Leptuna lairamba ningthemba paikombadu changsilaktuna. Mafam asida kana lei. Chenduna hingba yagadaba matang natrabanina asengbadu khumba tai. Iningthau. Mafam asida nupi macha ama lei. Mahaki maming kari kawi. Thaja kawi. Ningthau paikombadu tampakta amuktang yenglamlaga imung aduda phat changki. Mahak ingak ngakna lehawi. Ningthau paikombana imungda changlaktuna hek ingluba matamda phamjaw aduda thajana leiribadu ure. Thajadu phat hek yengkhalai. Ningthau paikombabu ubada magi masa adu thakthakni. Ningthau paikombana thajada yengduna hai. Thaja, karigino nangna aigi famdagi lotliba. Aina nangbu thiraklibase kayam kuiri. Aduga nangdi kanasu khangandana patki machi asida lotuna leiramlaba. Thajana khombi. Iningthau. Nanaibo amuk thibiranu khungsanbikro. Mafam asida imai chapuna lehaurake. Icha haibadi kanagi macha kadai. Thaja mathada macha nupa adubu chena konduna famdi. Ningthau paikombana madubu uraduna. Thaja, angang si kanagi machana. Hayo Thaja. Angang ase aigi ichani. Angang asigi mapa kanana. Magi panthau kanana. Bado aingonda hangana. Adudi aina tinariba se chumlabra. Aibu nupini. Ngammi haiduna numit aduda nangna igi ikai khumnaba pumnamak manghanbikiba natra. Ngasi phawba ai macha kaya khangduna mafam asida leirak. Leibaki ningthau ama oiraga atuklap chatludab. Nangbu karamba nupano. Adubu iningthau. Iral leitana iral leirabi oirabi aina. Iningthaugi mingchatpadi lekha tahaningdi. Ngasi phawba sida wari pumba losinduna ai leirakibane. Ithada pamliba ichase nangna aigi ifamda sinabikiba imatum madune. Ha, mahakpu aigi icha kadai aigi icha da mapa aingonda piyo ayumukta yengi. Thajana macha nupa adubo ningthaugi mafamda sinaring aduga hai. Thawum tara amadi icha adubu mama aina chawnanaba yokpirakli. Makha taba thogai aduna iningthau nangi oibiro. Angang adubu puduna khongsanbikro. Laibak thirabi nuja aidi mafam asida poloi phawba leihaurage. Thaja, nangna hariba wafam adubu karino. Masi nang aigi ichani. Aikhoi anina icha asibu punna yokminagadabane. Thajagi Aronba Macha oirambado ngasidi aronba oidre. Ngasidi mafam asa khangli. Pubikro. Mafam asidagi chatbikro. Mapanda leiriba makhoi pumnamaksu makhoi anina sanariba wari adu loina tai. Tampak mahak haujikti khangli. Masu nupigi mapuroiba angang asigi mapa asi leipak asigi ningthau paikombani haiba. Ningthau paikomba asi nupi ani loli adubu mahak machanupa amatadi pokte. Handaki matang asida machanupa ama phangjaba sida mahak yamna haraujarame. Thaja, icha piba amata phangdraba ai hakki thamoigi awabase nangna ngasidi kokhalli phahalli. Aina nangbo aigi nupi oini leipak miyam khangna pushingani luhongani. Nang masida yaro. Laisana leiman jalabi aini. Ai madu pamdi. Ai pamdi. Icha sibu na phamda sinaba masi khaktane aina pamba. Mapu mahak na chanbi tu na ngasidi. Mapa maja masa khangnari.
Iningthau, nachadubu chaunanaba yokpiyu. Thaja, aibu warobodu tokloba. Nafamda aina nusi haina kayara khana mamangda haikrabaduni. Se, waroranu. Aikhoi ani hojik puna chakrasilo. Aibu saubiganu. Ai madungam jarui. Ningthau pai khombana thajabu konungda chatlase haina kanna hai adubu thajana yaba kobo sublai leite. Masida tampakna imungda changsinduna masunupida asumna hai. Isu thaja, nangi phirep ado kanmali. Nangna asukuina ngaijarakpa wajarakpado hojikti nangi awaba matam loi. Napuroiba ningthau asigi matungda inaduna nahak chatkro. Iben, ai chatpa ngamui. Iben gi nakta ai adum leijage. Madu yaba na tene ngaubi se udi maramokpani. Tapna hokulusi. Chananaba taw thengkragani. Iben, ai chalui. Minok maisa kaya phanglabana su aigi punsise. Mafamsida adumak lotuna leizarage. Hai, nangbu nacha ase nungsidrabaro. Nacha asibu nangna mama masa khangdaba ma oihalage hairibro. Hai, mama ama ichau chauna nang leiraga. Nacha asibu mirairabadi. Nang soidana nachagi papugani ko. Iben, asumna hairabada thaja makoina hairiba wafam aduda hoi haina yare. Ningthau pai khombana. Isana, lao, khongdoirase. Nangbu aina luna chana thamgani. Ipagi pari. Iparigi koloi mingsu amamba asida. Mapa aiga thengnai haiduna. Tha thawan gi maming lauraga. Thawan khomba haina kaurabani ko. Nungdauna hi aduda thaja tongge. Ningthau pai khomba su tongge. Ningthau pai khombana mama macha makhoi anibu konung tamna puraklame. Asumna, lairabi thaja adu konung aduda ningthau gi nupi oiduna yamna nungaina leikhirame.